Rohingya dec monot rai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله حق. Allah taalar wada hak. Allaye onorar loi wada gorí félaiye. Allar wada, Allar hok hoiye za foribo, faiye za foribo. Ehón Rohingya zati ókkole diyan masailor uore zulumor maze zulumore no deker. Myanmar hókumotor torfottún ziyan furana zulum loiyore házir óiye, Rohingya zati ókkole buzí kul no fare. Kiyá rifuzi kemor maze julus nelar, ar kiyá ejlas gorí boiyore hoór, ar kiyá hoódde ICC kúri insáf gorér, aizó gorér, ar kiyá ar dhíkka hoór, ar kiyá ar dhíkka hoór. Arekkán masail, dui nomboror masail óilde, foila nomboror masail óilde ehón Bangladecor maze uggwá wafad repatriation óiballa Bormar torfottún giyé. Híbar mutallek Rohingya rifuzi kemor maze jalsa julus gorér, dimand gorér. Tara tara kisimor de asé heyalat ókkolore ezahar gorér. Dustó azizo, Rohingyar masail loiyore Rohingya Allar loi wada goijjé de híin loiyore bout dure dehá zar. Keén dure hoité gele, mar báiyain, ítara zetará Myanmar hókumotor torfottún Rohingyare fargaraibálla buliyore muckilator maze bazi giyé goi, onora hoi faro, duniyar háwa gorom ói aiyér de yían onora dekór suge. Myanmar hókumote yó dekér. Bout tara tara kisimor siyasatdan ókkole, danicmand ókkole boyanat ókkol diyére Myanmar hókumotore somzaito saiyé, mogor no buzé. Zedukkún masail óiye bekkún Rohingyar hókor maze, duniyaiye Rohingyar hókor maze sabit gorí diyé. Azize muhtaram, añára hákikot ki de yían no saiyére añára zetará repatriation goríballa buli giyé, ítarar uore tamanna acá aijjó rakíyére daman dir, jalsa julus gorír, inti héc. Héc mani faida sára, hono faida nai. Kiyá hoité gele, ze báiyain de niki uggwá báiye jalsar maze hoduggwá manúic kolejor fuain ítara boiyore hoódde, añárare Borma hókumote maijjé, fuijjé, zalaiyé, maribálla saiyé, añára dáiyere faraiyére dáicci. Hono hákikot asé hotá inor uore? 1942-or foroloti maribálla saiyé de no, maijjé de. Domki diyé de no, hók hári loiyé de. Forbasi no añára, Bangladeci no, Arkanor sorzominor basi. Arkanor zomin híyanor basi, goliyó añárar hókot, rastayó añárar hókot, faáró añárar hókot awaz der. Arkanor zomineyó añárálla buli awaz der, naháre awaz der, fóore awaz der, faáre awaz der, jongole awaz der, háwaye awaz der, forindaye awaz der. Aziya añárar demand bekkúnottú dur ói giyé, kiyá? Edoggúa manúic julus nelaire danicmon ókkole demand edde háre. Háre de demand. Ar kena hoó sai? ICC court ore de. Ar thupi UN ore de, ar thupi, ar UN walaye onoráttu fusár goijjé. Hon surete tuáñra zaiba de? Borma hókumote tuáñrare nite aiccé, UN e tuáñrattún fusár goijjé niki? Amerikaye fusár goijjé niki tuáñrattún? ICC court e tuáñrattún fusár goijjé niki? Tuáñrar demand ki? Tuáñrar demand ki? Fusár goijjé né? No gore. Dustó aziz, fusár no gore. Añárattún nelon asé, julus nelar, hoóir, gair. 1942 or fore 78 or mazé Sodor Ziaur Rahmane ze manúiccún wafes goijjé, ítara tokiya no gore, ítara faisala no, ítara Arkanor zominor basi diyan faisala no, ítarar hók diya foribó diyan faisala no. Hoçé diyé? Diyé né? No diyé. Zar bore kuñure háiye, tattú dhé dhé ele dóra foribó. Kiyá hoór? Ítara óiye de iman sára koum. Bosit ítara, ítara hoódde, yá zibá zong gora foribó, íba añára ítarare aní baade gora foille goríbolla toiyar así. E koum ínore bana bana huwa Arkanor zominottún enhela goríbolla ítara zibá 1942 or foroloti program goijjé. Programor mazé na zai. Azize muhtaram, 78 or mazé rifuzi zettat gola cúru goijjé, golaite golaite hodukkún manúic basi roi giyé. Aziya Bangladece holla mar de dó hagosore átot loiyére duniyare sobut gorí dehá de, e manúic ínor honotte hono hotábatta hoiyé no hoó. Onora demand de Arkanor zominor mazé hoduk musolmanore IDP kemor mazé gór duar furat diyére, mari dóriyére, hé kem golaiyé de manúic ínore. Amerikaye no deké, Faranse no deké, UN e no deké, ICC court e no deké, UN e de asé, Kofi Annan ore bejji diye, Kofi Annan e no deké, Erdogane dekké de niki uda? Azize muhtaram, báfa sinta gorí. Demand di diyére manúic unore diya kulot mazi félai de. Kessú danicmon ókkole, akolmon ókkole hoódde, zagói foribó, zaibói de yián bekkúne zane. Aiccés kiyólla yián zikir gorógoi. Zagói foribó de yián aiccés de yáttor mazé azom no gorós, Allar loiyére wada no gorós, Allar loi wada no gorós, zominottún añáráre aijja 1942 or foroloti 1000 bosór foijjonto tái aiccé de hodún maincóre genocide goríyére mari, dóri, haçi, firi, bair gorí di. Aziya hítarare keliyére nizadde, e hotán fikir goijjó né? Zagói foribó de yián añára zani. Zagói foribó hoódde yían añára zanir, duniyaiye yó zaner, duniyaiye yó dekér. Duniyaiye yó dekér. Zendilla IDP kemor maincóre cánti no de duniyaiye yó. Bormar IDP kemor mazé gór duar furat diyére cánti no de, 6 lak manúic Musolman zin 6 lak Arkanor zominor mazé asé, itarar cánti nái, yad raikkó. Itarar cánti nái. Eke bade digar mocakel goríyere tobligor jamaat itarar ki goijjé? Onora hoi no fare niki, yián misá hotá de? Nogor maiyafua uggware zulum goijjé buli hoiyére tobligor de asé dinor hédmot goredde manúic inore garittu lamaiyére kotol gorí felaiyé de. Duniyai no deké, Myanmar hukumote no deké. Azize muhtaram, duniyai honekkán hoiyé no hoó. Kiyá? Allaye hoódde añí tuáñrare wada di diyar. Wada yíanor wokto asé, wokto mutabek ówa foribó, fa foribó. Woktor age yó zoldi goille no fabi. Allaye tuáñralloi wada diyé, tuáñrar hók dibálla. Afganistanor mazé Allaye hoódde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Danicmon ókkol, akolmon ókkol, Kuranore sine de ítara, Kuranore zane de ítara, ar nobire ehteram gore de ítara, coriyote Islamore zane de ítara. Añáre beci dora. Allaye hoódde, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Musolmane ere hijrot goijjé añára Arkanor zominottún. Allar loi yó wada goijjé. Ya Allah, zomin yíanor mazé din kéra goijjí de añára musolmane. Tor nam dóijji de añára. Tui Húdar nam dóijji de añára. Aijja yían to marum kella geilam mui Húda. Yían añára no fari kella. Allaye hoódde, añí tuáñrare iktibar gorír, añí tuáñrattún tuáñrare wada di, eén uggwá din asé tuáñrar, zibá niki tuáñra Arkanor zominor baci boni faribá. Din ibá entezar goró goi. Allaye hoódde ibá wokto asé, miyad asé, tuáñra zoldibazi no goijjó. Dustó aziz o muhtaram báiyo, Bangladece onorar hoiyé niki zaibolla? Bangladece 78-or mazé ze refugee gunore di felaiyé, ítarar hókor honó mosuliya ói no fare. Bangladec hókumot hoódde, Hátazarir mufti sáb, Hátazarir mufti sáb, onorá tokorir bar kúle só, zehénere lagó, duniyaire só, duniyai ki hoitó sádde? Duniyai hoitó sádde ki? Allaye hoódde nobire, añí nobi tuáñre maitté maitté tuáñre, zalaite zalaite tuáñre, furaite furaite tuáñre, يخرجون من ديارهم. Tuáñre góttu ítara nelai diyé. وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Tuáñr wokto aigiyé goi. Makka fata goríbolla, fata óibolla kiyá foribó hoóni? وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Jihad gorá foribó. Hijrot gorá foribó, jihad gorá foribó. Allar koul misá niki? Allar koul misá? Afganistanor mazé 20 bosór, 10 bosór Ruse kucíc gorí saiyé. Ruse kucíc gorí saiyé ar Allaye hoódde no. نحن معكم. Añí ítarar sáte. Ítarar sáte, Afgani ókkolor sáte. Onorattú ki no ainné? Rohingya zati ókkolottu ki no ainné? Nuh alaihissalatu wassalamore Allaye nejat diyé de. Beggúnore gorók gorí félai diya. Añárattú ki noó? Hindustánor Hindu ókkol, Hindu báiyain. Zaite, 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 zulum, zaite, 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 añár nobir uore zettá foóñiccé, Allaye hoódde añár hábibor uore zettá zulum aiccé, añí añár hábibore hoódde sárai félaiyi. وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Ai nobi, Makkar mazé tuñí ar no táikko, tuñí hijrot goró, jihad goró. Azize muhtaram, zettat Hindustani goyur musolmanor uore hindilla zulum solai solai aite aite añár nobir uore zettat foóñiccé goi, Allaye hoódde, ibá añár hábib, añí kudurote bordac no gorí. Añár kudurote bordac no gorí aziya sára duniyar musolmanor kalbor mazé Allaye elham dali diye, فألف بين قلوبهم. Beggúne ek awaz nelaiyére, nelai félaiye. Rosulor hábib ókkol, Allaye hoódde, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Añí yó dua gorí nobilla, ibá añár hábib, Allaye hoódde. Añár malaika yó dua gorér. Hindustanor Hindu, há. والذين يؤذون الله ورسوله. Nobi edde Allar uore de asé ki nam, há, Allare perecani gorér, Allare cekos di no faribi. Allaye kuffar zoriya yó loi fare, Allaye saile. Allaye Abu Ammar zoriya yó loi fare, honikka rukuye nai. Aziz muhtaram, Arkanor zomino azad óibo, Kacmiro azad óibo, inshallah taala. Afganistan azad óibo, Falastin azad óibo. ظلم دیر تک نہیں رہتا ہے، اندھیرا رات تک رہتا ہے، جب روشنی آتا ہے، اندھیرا چلا جاتا ہے۔ إذا جاء الحق وزهق الباطل، batel zaibo goi. Ó mor aziz dustó báiyain, Rohingya zati ókkol, azom goró goi, Allar uore tawakkul goró goi. Tawakkul goró goi, tuáñrar ziba añçu asé, ibár ekka kuwot zomai do goi. Kuwot zoma, sisibattún roddo bodol no óiyo. Tuñí añí zodi daman goitte, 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 goitte daman neraiyó, óde óde tuáñralla embassy card asé. Ehón bútore, geraunor bútore, Myanmaror bútore, geraunor bútore ze musolman un asé, unore kengori neraiyum, Mogottu asé ehón. Tará tará kisimor plan cúru goijjé. Kidnap goijjé de tará, mastor de mastor nire, bazai de Ali Yakin. Ei gorónor motolob ki ói fare ni? Rohingyar bútore dui part gorí di, ek part ere añárar bútore aní. Rohingyaye aijjó buzí no farer hotá. Mor aziz muhtaram báiyo, cánti bafe daman gorí aijjó Bangladece onoráre zaitó no hoó, hók dito hoiyé de Bangladece. Bangladece hoó de eduggún manúic, eduggún janere hótom gorí, eduggún malere toba gorí, din toba gorí ere, iín hótomot aiccé, hótomot giyé, hótomot aiccé, hótomot giyé. Eggúa maincóre zaga diyé de nai. Ye bani bana huwa ata hai, añárar bútore ze dui part aiyér, hínte aba ajdad, asatirul awwalin. Añárar zomanar mazé yó kessú añári diyé, kessú rui diyé. Rohingya zati ókkole kessú añári diyé, kessú rui diyé. No dekó ba? Eriya kemor mazé aiyér, sain mazi, dar mazi, falana mazi, kiyóre no gonor. Eriya híndilla, we hoile mottor, añárar báiyain zai no fare dofator mazé. Ze tará giyé, hítara uwe zane de, hítara zaiyére. Am koumor uore zulum goijjé. Aijjó sisin asé. Hoóre zaibolla buli doman dor, hoó házar doman di faribi. Hoó házar doman di faribi, ar ki hoó sai. Hoó házar doman loi tar dóribi. Myanmar dóribi. Azize muhtaram. Tuñí hoódde 2008, 1988-r kanunoré bañc félaibolla. Tuáñttún aró boro boro koume ita hátiyar tulle de kiyólla fare ni? Tuáñrare duñra diye de kiyólla fare ni? Tuáñrare decóttun félai de kiyólla fare ni? Kanun ibare no báñgibolla. Kanun ibare báñgile tar hókumot zagói. Kiyólla Allah taala añára bekkúnore somoj ata gorouk. Añárar danicmon ókkol, akolmon ókkole bekkúne nizor hókore cúni loibolla. Zomin no faiba, ei zamanor mazé zomin no faiba, mar bái. Itarar dikké fai zanen na, tuáñrar dikké guzori zo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.